Tuzobandanya tubiyaga, nta ngorane. Nimba hari naho tuzobivugana. Gusa jewe vraiment umuhamagaro w'ivyo bintu nturambako, ariko rindira. Jewe utamuzanye ndamukuronderera. Ku nguvu. Cyangwa uze tugende hanze ndakuronderera abazungu bose, bari abazungukazi. Ariko nyene. Ushaka arahari. Oya, ntacyo, tuzobandanya ndabashaka tubiyaga. ko ngaha nyene iwacu Na iwacu. cane cane hano mu Burundi, mugabo uratenye. Aya kabisa, none rirenga ni ngaha. Oya, ahubwo itegure nyene nze kukwereka igisagara rega. Ari Waheruka niyo kera. Makuru mbashaka. Sawa. Ni sawa. Burya we nta ndakuzi. Jewe wapi kweli? Ntabwo dushobora kuba twarahuriye hiyo gatoya mu rubanza hiyo mu Ngagara. Ushobora kuba wibesha. Oya, ibyo byose ntiwewe. Wapi, ahubwo nyine ndiko ndihuta, ndabona Bo, wibesha. Urashobora kumpa nimero yawe ko? Nimero ya telefone? Nimba ataco byokona. Andika. Ni sawa da? Ni sawa. Wowe uba ngaha? Eh. Mwampa akazi? Uragenda umukozi? Oya, ntibyasaba ko uba uri umukozi, ahubwo wanashaka nk'umuntu uba ashaka umukozi undangira akazi. Warinde upfa gutora ibyaduka ngaha. Ntabwo nari cyaduka ariko. Ntumbaze byinshi. Basi nta wundi muntu wo uzi yoba ashaka umukozi? Ahubwo bandanya ubwenge, ntumbaze byinshi. Soma muhungu. Sawa. Gatwa naherukana kera ca nawe. Ariko nikirarura vraiment. Cyane. Gusa urimo umuti. Eka, nta miti. Urimo umuti. Gute rero? Ndaho ndashima. Heruka kungendera kera muhungu wewe. Akazi ni kenshi Imana. Kuko Mbwa niko bimera. Niko bimera vraiment. Kurondera twe tutararonka. Ese nivyo muhungu? Data wanje aheruka kuva hanze, mbe warabimenye? Wapa ngo mbagire iyo nkuru none. Yaraje muhungu. Umubonye wo kwiruka, ntubona nanje ko nsa neza ntagasi yanyanuje. Niho mbona watagase kumbesha waramisha. Watagase nawe marare. Nawe urabibona. Ati ryari? Niyo minsi vraiment niho yashika. Ndagenda kumutegera kabisa. Ni vyiza kutambwira. Nyene vyapiranye nuko nyene bigoranye, bigoye. Asha gusa rero naho yaje arandembeje vraiment. Hasi ndyama mvuye yumva ashikiza ku kibazo kiraho, iyi mvuye yumva canke mpejeje iki n'iki, hari ikibazo vraiment kiranduheje mu mutima. Nyabaki? Aguma ambwira ngo ndongore. None mane waza ko yakubesha. Niwe mugambi wa mbere agwa nyarutse nta n'ingoga wunguka. Mafrere nawe kweli. Je no guhanura uko nari gombye kubikubwira, nibaza ko ntatira neza nyene ko na dada bikubwira bwirako. Abantu muraze gusukana kweli. Gibe na dada kweli nawe. None wemere usature muri ibi bintu baza ko bizomari. Zana umugore abigumemwe. Nakiracari mike. Ariko mane urabona urafise byose, inzu urafise, imodoka urafise, urupango ni rwawe, nta muntu n'umwe aza kukwirukana. None wabuzwa n'iki kurongora kandi byose ubifuza? Ariko kandi ikindi naco womera ivyo ntibitumwaka, kandi urazi ko bisaba kwitegura bikwiye. Na dada nama nabimubwiye kurongora nivyo ndavyumva kandi ndabitahura, ariko nagomba mwumve ko ibi byose kuba ndabifise hari iki kibura. Nta kintu kibura, birasaba kwitonda. Erega ikibura nico nyene uwo mugore wawe wozana. Ariko rero mu kuzana umugore mwana uzobanza usenge kweri, uzure na twa dukobwa twiyerereza usanga tumwe yarutuyaya utundi tutagize tudasenga. Uzobanza usenge uje ku mavi usenge Imana ikwereke. Dada wawe yamera mu nda y'indege iciza aba yakubwiye uwo mugambi, ahubwo rero niwo mugambi wa mbere kurongora kuruta ibi byose ubona ngaha. Zana umugore abigumemo. Mon frère urazi ko ndakubaha kandi ndagukunda. Ndabizi. Dada wanje urazi ko ndamukunda. Muga ico kintu nateguye kumanza kucitondera. Rero kanundura ndafise abana natoya. Rero iyo ariko arabaraba asha biratuma nyene naje ariko arabimbwira ngira ikibazo. Umwanya wose ngorongora, umwanya wose ngorongora. Ku vy'ukuri simbona uko nobigenza. None mane waza ko yakubesha. Niwe mugambi wa mbere agwa nyarutse nta n'ingoga wunguka. Zana umugore urongore azara utaha. Ntango nk'uwo umugore umuhungu asatuye nk'uwo. Zana umugore ma. Sindasatura. Warasatuye. Nayo yamajambo yakirashayafise. Sino uko jana sawa ko yaradukuye. Yaradukujije. Urazi rero ikibazo ni kimwe. Dada hazire mwarigeze kubona. Papi dada ntiturabona. Nawe nta nukuntu telefona wese twamana. Telefone urambwira ngo telefone kambere bimeze uko kinavyutse bimeze uko. Umugabo dada kumbwira amaze kuza. Nta nukumbwira ngo dada yaje. Kajareka. Je niyumviriye canke ndavye ivyo vyiyumviro vyawe. Nibaza ko mwaganiriye. Ushobora no kuba waje yagutumye. Wapi nta kimwe turavugana. Ntaramubona. Nta wamubona wokumye. Ariko ngira ubu yaratagase cane ma. Icoki mu. Yo. Icoki. Yo yararenze. Reka ibinwa birajejeta ibitama ntiworaba. Vya bisusu navyo. Reka mani. Ntiworaba. Ico nokubwira cumubonye zokoroka n'ukuri. Rimwe na rimwe sinifuza ko ushobora kumubona. Kuko ndakuza akageso kararaba ntigahwera. Kuri dada wanje wibereye gusa no gutuza nkasenga Imana gusa, ivy'abadada narahegeje kure naraheze. Ntiwarakijije cane. Kogaruka umubonye ariko ntaco. None hama ubu bana ufunze naza kubagira ikibazo. Reka nanje mfise ubwoba ko umugore noza namfatira abana nabi. Dada muga yarandemesheje kugira ngo nzobimfasha. Ikibazo nuko yama mu nda y'indege. Azogufasha. Okay, sawa. Ibibazo tunyuramwo si twe twabitanguye, kandi si na twebwe twimirije kubirangiza. Iyo urugamba rugumye inshuti zose ziraguta, ndetse n'abo wizeye bakagutererana. Waraba imbere n'inyuma nawe ukabura inzira, Satani akakwereka ko ibyawe birangiye. Iyasenyuye Yeriko nizo kugwanirira. Orema ihangane, ihangane mugenzi, ubugwayi urimwo igeragezwa rirarusha. Ihangane, ihangane. Usubiye kwibungenga umwana, imigambi wari ufise yari myiza cyane, mugabe ikibazo cyo kuguma ubyara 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 ubyara. Oya oya, nukuri mwana wanje, oya jya ku buryo, uburyo bwarabonetse. Kwa muganga birirwa baravuza induru bahimiriza. Ubu no mu kibano hariya ruguru twebwe mu bitoke baguma batwigisha kubyara ku rugero. Mama ntega mama, icyo kubagaburira kiriho. Reka reka reka. Kandi turakijijwe, nari nzi ko dukijijwe. Mwana wanje, Imana yatanze ubwenge kugira abantu babukoreshe. Umugabo agumye abona ubyara ubyara ubyara, uzonuka urusoberero aca kwironderera bameze neza. Jewe nk'iyo nza so wanyu aza kusigarana ubwana bwinshi mba ndushe, n'aka gatenga ungurira niko abakambera. Uzi ubu ko narose uwo tubyumva kumwe uca niyubaki. Iki? Eka nuko niyubaka irya nzu nanjye narose uzonjana. Jene buri nta kwa muganga nzoja. Oya. Mwana wa Twebwe Imana ntiyagomba izodutandukaniriza. Ikirenze aho ni urusaku, tuzosenga yo yabaduhaye izomenya n'ivyo ibagaburira. Sinze numva induru. Induru yindi. Wumviriza Barakijijwe. Aha ni Bujumbura, abagabo barakizwa. Iya mwana wanje, kumbura umukeha bwenge, nahora ndakwizeye mbona kuciye ubwenge. Harya abagabo ntibakizwa sapusa, uzonuka urusoberero hahandi na bwa bwana abura hahonyora busigaye bumeze nk'intuzeya nk'imiswi. Avuga ati "Ah, ah, ah, ah." Harya umugabo nta neza akunda wowe, ntakunda abana. Kubera ko umugabo akwirukana n'abana ujyanye ntasubire gukurikira. Mwana wanje, urabishyira mu biharuro, sinase kurondoka kumurondoka, ariko ubishyire mu biharuro, ubishyire mu biharuro. Nta kundi mama, none ko reka mvyare basuyagira kane. Hanyuma nce mpagarike. Ubanze wiyubure use neza, wamba raba raba rero utuvuta mwana wanje, Oya, ubaye inda. urugo rwiza, ntacyo ubuze. Mugabo raba raba ukuntu usigaye usa. Lora, hebi. Musengetsana bawe. Ngo mwuzukuru wanje, udufyeri natwo afise. Ngo mwuzukuru wanje, ubonye bibuca wigirisha cyangwa n'inkumbu nyinshi, reka twari twabonanye ari baje Ubwo kunsanga. bagende barakora abazoko kuri ibinyamugero, reka n'ibyo kuja kubaka. Je ndi uwo kurwara ibinyamugero, aho ntabigwaye nkiriko ndabahangayikana. Ubu ndi uwo kurwara ibinyamugero, navyaye umwana akaja kubaka mu gisagara, nkaronka umuko w'umusirimu. Reka mwana wanje, raba ngira kw'ikaro, raba reka hama ngo amavuye reka reka. Ariko mama ko kwemwe nawe bagaye tugenda kwibare baguha agafanta, nibaze ko ivyo inzoga babihebye. Rero inzoga narazihevye. Ahantu usigaye nzi kwitaba ngwalo. Kandi bagaye zo kugurira nkiyi ngira uzoyicatiye. Mwana wanje, ntayo noshobora, sinone yonja niyo naguma mbona bahanagura, nkabona Oya, ntibahanagura. Nawe ikigogo. Nguma mbona bagira ngo hehe, rero simenye ivyo baba barimo, none kumpanaguye vyasi. Sindakubwire kare n'ivy'abagabo vyo mu gisagara ntiwociye ubimenya. Oya, mu gisagara yo hapfa uracabona abandi, urazi ukuntu asa. Ine. Nyamugabo boke bamuntwara mu gisagara, numvise ngo bariba n'abagabo. Babisakira wende muja kubirondera wewe. Mbese mama yabizanye? None nyoko wawe se wiwanje. Nawe kuri gisubira muhira. Je ndacana uwo ngaha mu nzu. Je ntiwabone nakurotse mu bwite. Wakoze mu giti mugabo wewe warasohotse rero usigaye jewe. None abantu uzosohoka ukahava? None nzohava rero, none ivyo bijumbu ninde yababwiye ngo uje kuyarura? Urafise uburenganzira bwo kuja kuyarura wewe? Niyo si ivyo nteka, si kwa mama. Nivyo uteka niwe wagiye kubirondera. None niwe wagiye kubirondera nawe? None ko ari mama yagiye kubiza kandi bamuhishira mu bihofunyanga ngaho. Wewe bakuntumye ntiwagenda mw'isafuriya ntihoza y'ibijumbu mu nkono hose ntibiri. Kandi ari mawe yabiza. Uvise nyoko je singira amara. Kandi ndero umufise. Uri gisubira muhira ugaca muja kubiza mwenyene. Wewe nkaho muza murakibituma jewe. Na mama yabizanye ejo naje ntaravyumviriza mugabo ari mwe muca muja kuyarura. Ndi umukobwa nanje ndashonje mvuye kuvoma ndiko ndanatuna tunamwe mushira muti. Aha ngaho ugomba jewe nyondore mwa kino gitondo. Sinapaye ibijumbu ntiwotora. Jewe ico wajontoye jewe wagitomanze. None isafuriya harya ntiyuzuye ibijumbu. Miseruwari harya amasafuriya namba birimo. Mvuye no kuvoma ndarushe nawe wicaye ku mbuga nivyo vyana vyawe mwishinga muja kuraba aho vyahiye gusa mubi. Kandi rero mwakomeje hano kuja kubika ngo tubirye saa sita. Saa sita twiguriza. Washatse kuburarira nta kintu ukeneye. Umva kuba ndaya ntiwabitetse. Je ndashonje namwe muriko murabirya mvuye kuvoma wiwe wicaye ku mbuga. Hanyuma ushobora kwihereza inkono y'isafuriya y'ibijumbu naje niriwe ngaho ata n'ivyo ndiko ndarya ivyo. Burya hari ngaha ntiwumva wewe. Mwisafuriya ntibirimo. Nyuma ndakurira abana, ndakurira abana. Ndakurira abana jewe. Ndakurira abana. Nyiri w'inzara mu nkono ntibirimo. Okay. Umva rero ndakubwire sheri. Kanda kwite sheri muri mu mwanya nta bundi buhinga. Nibaza ko wanezerewe iyo tuvuye. Kaze muri no misi ume ngaha utekane ugire nti nta ngorane. Ariko gusa namye ndagusaba yuko tuzohora dukora ibintu tuvyumva kumwe. Urazi ko ino nzu ariyo kwa Francine. Kandi nawe n'ikibazo cawe we n'umugabo ntikiraje habona ukije no mu ngiro. Umva usino gushira mu nzu burundu ntaramenya nawe ibyawe n'umugabo iyo bizoherera. Urumva? Ariko gusa kugira ntugire ikibazo ndagushira ngaha kugira ngo umubebe ntihagire icaba kandi nawe ntihagire icuba. Umugabo tubeho dutegekanya kazoza kingene ibintu bizogenda n'ingene bizokwirikira. Sivyo? Francine urabona iyari iyi nzu ni gwiwe. Swat iyari sinzi ngo bizogenda uko. Harya woza wumva bambikiye bambwira ko yaguyeyo, Ubu sino bitegekanye we buragumye ngaha. Ariko utibagira ko hari uwo tugomba tugire mariage. Uravyibuka? Ntuzubiharemwo kuko urazi wewe ntaho no gushira umugabo wawe ntimuratandukana. Na Francine umugabo ntaramuha divorce. Umva mwese no bizera gute? Rero kuri iyo mvo kubera nsanzwe nzibi nzi nivyo kwa Francine nta na kimwe cyo kononekara. Wewe buragumye ngaha muri no misi. Aho si sawa. Nibaze yuko ngaha ari sawa. Je ndazi gukemura ibibazo hatoka. Hama umushira wa mugomba bugire mariage ni yahasanga nzomubwira ngo. Nzomenya ingene ndabigenza jewe, wewe uravyumva ivyo ndakubwiye gusa. Ama Francine nkubakiza agace asanga ndyamye mw'iyi nzu. Francine bishitse akagaruka ubu vya vuba, ndaze mfise inzu zibiri, nzomenya ingene ndabigenza. Wewe gusa nshaka uratuza utekane muri ino misi. Okay, none wowe gusa uzorusamba kuko wowe jewe ivyo wavyemeye. Oraha rero nyimba wavyemeye. Sawa? Sawa. Vyumvikane aho n'ibintu bizoba biriko biragenda neza. Okay. Aho ni sawa. Ewe shetani.